Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto znaki Bożej męki. Żółć, plwociny, trzcina, ocet. Gwoździe i żelazna włócznia, która święty bok przebiła. Płyną z rany krew i woda, aby obmyć wszechświat cały. Krzyżu wierny i szlachetny, spośród wszystkich drzew wybrany, żaden las nie zrodził drzewa piękniejszego ponad Ciebie. Słodkie belki, słodkie gwoździe, co dźwigają ciężar słodki. Schyl gałęzie, drzewo wzniosłe, ulżyj członkom tak napiętym. Niechże zmięknie pień Twój twardy, aby na nim ciało Zbawcy i najwyższej chwały Króla nie doznało udręczenia. Tylko Tyś jest godny przyjąć na ramiona okup ziemi i ukazać port bezpieczny dla tonących w wirach świata. Ciebie bowiem krew baranka uświęciła swą czerwienią. Cześć niech będzie Bogu Ojcu i Synowi Jedynemu, razem z Duchem równym obu. Chwała Bogu w Trójcy Świętej, który darzy nas i chroni swoją łaską miłosierną. Amen. Wielki tłum przybył na święto, wołał głośno do Pana: Błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie, Hosanna na wysokości. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Niech dom Izraela głosi, Jego łaska na wieki. Niech dom Aarona głosi, Jego łaska na wieki. Niech wyznawcy Pana głoszą, Jego łaska na wieki. W ucisku wzywałem Pana. Pan mnie wysłuchał i na wolność wyprowadził. Niczego się nie boję, bo Pan jest ze mną. Cóż może uczynić mi człowiek? Pan jest ze mną, mój wspomożyciel. Z góry będę spoglądał na mych wrogów. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w człowieku. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w książętach. Osaczyły mnie wszystkie narody, lecz w imię Pana je pokonałem. Ze wszystkich stron mnie okrążyły, lecz w imię Pana je pokonałem. Opadły mnie zewsząd jak pszczoły, paliły jak ogień pali ciernie, lecz w imię Pana je pokonałem. Abym upadł, uderzono mnie i pchnięto, lecz Pan mnie podtrzymał. Pan moją mocą i pieśnią. On stał się moim zbawcą. Głosy radości z ocalenia w namiotach sprawiedliwych. Prawica Pańska moc okazała. Prawica Pana wzniesiona wysoko. Prawica Pańska moc okazała. Nie umrę, ale żyć będę i głosić dzieła Pana. Ciężko mnie Pan ukarał, ale na śmierć nie wydał. Otwórzcie mi bramy sprawiedliwości. Wejdę przez nie i podziękuję Panu. Oto jest brama Pana. Przez nią wejdą sprawiedliwi. Dziękuję Tobie, żeś mnie wysłuchał i stałeś się moim zbawcą. Kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym. Stało się to przez Pana i cudem jest w naszych oczach. Oto dzień, który Pan uczynił. Radujmy się nim i weselmy. O Panie, Ty nas wybaw, pomyślność daj nam, o Panie. Błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie, błogosławimy Wam z Pańskiego domu. Pan jest Bogiem i daje nam światło. Ustawcie procesję z gałązkami zielonymi aż do rogów ołtarza. Jesteś moim Bogiem, podziękować chcę Tobie. Boże mój, wielbić pragnę Ciebie. Wysławiajcie Pana, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze,
i na wieki wieków. Amen. Wielki tłum przybył na święto. Wołał głośno do Pana: Błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Bądźmy wierni jak aniołowie i dzieci, wołając do zwycięzcy śmierci: Hosanna na wysokości. Błogosławiony jesteś, Panie, Boże ojców naszych, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławione jest imię Twoje, pełne chwały i świętości, uwielbione i wywyższone na wieki. Błogosławiony jesteś w przybytku Twojej świętej chwały, uwielbiony i przesławny na wieki. Błogosławiony jesteś na tronie swojego królestwa, uwielbiony i przesławny na wieki. Błogosławiony jesteś Ty, co spoglądasz w otchłanie, który zasiadasz na cherubach, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławiony jesteś na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bądźmy wierni jak aniołowie i dzieci, wołając do zwycięzcy śmierci: Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie, pokój w niebie i chwała na wysokości. Chwalcie Boga w Jego świątyni, chwalcie na ogromnym Jego nieboskłonie, chwalcie Go za potężne Jego dzieła, chwalcie za niezmierzoną wielkość Jego. Chwalcie Go dźwiękiem rogu, chwalcie na harfie i cytrze, chwalcie Go bębnem i tańcem, chwalcie na strunach i flecie, chwalcie Go na dźwięcznych cymbałach, chwalcie na cymbałach brzęczących. Wszystko, co żyje, niech chwali Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie, pokój w niebie i chwała na wysokości. Raduj się wielce, córo Syjonu, wołaj radośnie, córo Jeruzalem. Oto Twój król idzie do Ciebie, sprawiedliwy i zwycięski. Pokorny jedzie na osiołku, na oślątku, źrebięciu oślicy. Przez krew Twoją, Panie, odkupiłeś nas wszystkich. Przez krew swoją, Panie, odkupiłeś nas wszystkich. Z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu. Odkupiłeś nas wszystkich. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Przez krew swoją, Panie, odkupiłeś nas wszystkich. Trzymając w ręku ozdobne palmy, oddajmy pokłon przychodzącemu Panu. Biegnijmy Mu na spotkanie z hymnem i pieśnią uwielbienia. Wołajmy radośnie do Niego. Niech będzie Pan błogosławiony. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy
bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz Prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Trzymając w ręku ozdobne palmy, oddajmy pokłon przychodzącemu Panu. Biegnijmy Mu na spotkanie z hymnem i pieśnią uwielbienia. Wołajmy radośnie do Niego. Niech będzie Pan błogosławiony. Kiedy Chrystus wkraczał do Jerozolimy, rzesze witały Go okrzykami jako Króla i Mesjasza. My również uwielbiajmy Go i z weselem wołajmy: Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna Tobie, Synu Dawida i Królu wieków. Hosanna Tobie, Zwycięzco śmierci i piekła. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Panie, Ty udałeś się do Jerozolimy, aby podjąć mękę i wejść do chwały. Doprowadź swój Kościół do wieczystej Paschy. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Panie, Twój krzyż stał się drzewem życia. Udziel jego owoców odrodzonym przez Chrzest Święty. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Panie, Ty jako nasz Zbawiciel przyszedłeś wyzwolić grzeszników. Racz wprowadzić do swego królestwa tych, którzy wierzą, ufają i miłują. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, aby dać ludziom przykład pokory do naśladowania, sprawiłeś, że nasz Zbawiciel przyjął ciało i poniósł śmierć na krzyżu. Daj nam pojąć naukę płynącą z Jego męki i zasłużyć na udział w Jego zmartwychwstaniu, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.